teach Gaeilge agin seo Bhéal Feirste agus tháinig muidir le chéile le imeachtaí Phobail a thocraí sa dóis go féidir le daoine atá ag teacht ag Bhéal Feirste blaisiú bag a don Phobail seo Bhéal Feirste. Táid cóbrádail go bhfuil Oireachtas na Saoine ag teach go Bhéal Feirste mbliana ní raibh mé réamhain, so táid so go mór le páirte ghlacu mbliana agus fé a láthair ag an ICC agus Ceiliúradh agus ag an Europa agus na n-imeachtaí ag blaisiú bag de na n-imeachtaí a Tá brád an dón go mé an trachtas linn an léana. Go bheith stú hannig an trachtas journa an trá an sa linní ag nó seach, nar bhí mé híon blion de éis. So tá méid sul go mór le bheith an bhí mé anna goláne neart uanta ach tá méid sul go mór le scoith na rudaí atá ag tarlú leine le an seo Bhéal Feirste chur cinneal ar an ardan sin agus fáilte mhór craol a chur roimh gach duine fud fad na hÉireann teacht ag an chathaíontacht seo. Tuirtar gur bé an féile Gaeilge Gaelteachta Teaghlaigh Gaeilge is mó ar dóin is dótha. A bhíon breis agus 10 míle duine ag tarantir, déis de gine a bheith ag Scéalaíocht, ag Ceoil, ag Dausa, ag Áras, bhíon cumardas leoran, bhíon cumardas rincán, bhíon athar seoirtán agus déis de Phobail na Gaeilge agus na Gaelteachta wahan cearn agus chuige teachta Geanna chéile. Agus ar bhealach Ceiliúradh a dhéanú ar bhéide tá pointe amach, seoladh cethú ar bhéide tá roin, agus a bheith gideachta chéile in éon áitiúla mar sin is mór pleasure a bheith láthair I gcónaí bíonn jaspú le seán cardide, bhíon daoine anna dúram nach gasan tú orthú ach go bhhain ar a bhíonn tú ag an Oireachtas agus tá ag dúil go mór le rabag ama a gaithú a gideachta na daoine generation. Tá muid ag feicil go bhfuil an tró taisteal ó hí na Gaeilge agus ó hí an cinneal tafiachta tá andan teanga ag gola méid le nGael a rith ama agus sílam gur tóirí é sin den afheohan omlan pobalhainithe sin mar luí tú ach go háirithe inis sílam go bhfuil ála náisiúnta agus idirnáisiúnta ag Bhéal Feirste mar chathair atá ag chur na Gaeilge chun cin ar bhealach splóideach ar bhealach atá mar eiseanlár de áitiúna eile agus tá sé ar nói ag malú imeachtaí ar nós Oireachtas na Saoine be flaceáil na hÉireann linn ar an blion tugaín agus be áis chunú na Gaeilge, so tá Bhéal Feirste ar an airScéil inis agus tá muid inta bráda lei sin agus tá muid seasta gur féidir linn fiú páirt a imirt in san cinneal sada sin ó intimach. The infrastructure Phobail in Scoihin seo is an tíorgrach Phobail sin a hanig an drám dearag agus mar fada dhéanam hían agus be coibrú le chéile frís na rudí sin I gcónaí New York a chur le chéile an rud a German a gcónaí agus is déis atá is an Oireachtas obair ag an Phobail sin agus na grúpaí sin a chur láthair an dóm mhór, so cé ghfuil sin teacht an Oireachtas you should blaisiú den obair ag a bhíonna Gaelchúrsaí seo Bhéal Feirste ceann na bliana agus is déis an na grúpaí sin de grafh sin tairtear chlárne nó bháile clí a bhaid sin teacht eile a géirí obair seacu chur láthair grúpaí eile an sin. Ach an is na grúpaí eile teach go Bhéal Feirste agus be déis acu obair seacu agus Phobail seacu a eiceáil an seo ag gahar seacu híon mar sin sílim gur déis sin ag an léirú sin a dhéanú an doras sin a oscailt na géine neart daoine a bhí a Bhéal Feirste, but áitiúla fásta bhí neart daoine beidir nach raibh an seo roimhe nach raibh beidir ó thuaí roimhe agus déis sé ar éist an Gaeilge lárnach an seo tá Phobail Gaeilge aontaí de bríomhar glórach agríthe an seo tá ag deanú gasci don teangaí agus mar sin bháilinn go muna sin sol agus cuí sin blasú don méid tá Gaelchúrsaí an seo mar cin den eile mhór seo. Tá imeacht ar leiche tarlaíonn seo mar chuid Oireachtas na Saoine. Tá muid a gáil pictar an nachtaí in óbós de Raidió Cairlan. Duine do monathirí an stáisiil agus duine a bhí gríomhach chus ceolróireach is Céiliúradh Gaeilge seo Bhéal Feirste. Os ó hála ghfuil muid go ddéireach é an Oireachtas a cheolaíonn seo Bhéal Feirste don darú ar rud a rú garid buinte leis an 1997 ar bhealach all-mhór. Híl muid go bhfuil sé jazz de leanam muid al pictar seo nachtaí mar chuid de chlár in Oireachtas os gníir muid ar uachtar in Oireachtas éimrú céimh hecht agus é an nachtaí. Der Reachtain sa tofa sa seoladh, thosaimid tíoch go Bhéal Feirste go rialta. As chunig mé réabhlóid a tarló, réabhlóid cultúr a tarló.
an Culturlan, Raidió Fáilte, nGael agus túfas rudí eile, bhí rudí I gcónaí. As rud faoi Bhéal Feirste agus faoi Ghearóid agus nó cumráid a bhí aige. Ní rud deire go deo leis an bhís a bhí acu. Rud eile mar íorhainiste chórchaman is féidir me seo rá. Mar bhfuil tú sásta ghlacha le teip I rudaí. Ní ana tú tada go brach. Sé sin rá ní éireó sa gghearthéim le gach rud a churas tú ar bon. Go minic churann tú an síal agus ní lisad chuideach an fóbhar in níos. As bhí sé sin cinnte fíor faoin na híireachtaí ar fad an seo. Hu mé ra sé cum clúan ard ní deag 8 a héan in san ór. Deargan dhéana stel go ocris agus hanig an fear seo hart fearóg bhí sé ag díl an nuachtain seo prasan Phobail ceannaí mé agus waithí mé gurú spás bán in san áitiúla agaracail agus in sa spás bán bhí fógra bagan a dúirt mas féidir le chuidú leis an spás seo a líonú go deagú leis an agarthúr. Ceamara ní rú mé milteanach tóga fa cuasaí gidige gan am sin ní rú mé géirí fannacht in éireann bhí rúnagan a bheith go lár ach de ramar chur mé aithnear an cineal duine bhí an Ghearóid, dermar chur mé aithnear an cineal curcail cardio agus curcail aitheantaí a bhí aige. Is áirlí a dúirt méid am héan tá mé tití ar neamhain seo den na daoine seo iontach. Tá sé lán smúitiú, tá sé úil bhíonach, tá sé deanú rudaí nach deanú an darna duine ag bunú nuachtain, ag géirí Raidió chur bun, ag géirí fiche rud. So, máú isteach mé agus níorach mé siar. Star gur chur mé ar Ghearóid ar dúsnar bhí mé stotha fós ar munscoil agus hanig sé isteach mar wacléal. Agus ba é sin stotha duine den dar a glúil na Gaelchúrsaí sin seo daoine ní cosal linne níor tógúid le Gaeilge dólamh sin Gaeilge agus iad freastal ar cumul clúan ard agus a tuairt cuairtear le Gaeltachtaí mar a ggéanal le maithar as mo bhahar na stotha. Go bí rud a bheith freisiúlaige bhí sé teamanta dá. So Fred sé agus fuair sé airgad agus chuir sé tús leis an papar nuachtain lá agus dultí sin sin ar fáil rint blianta agus bhí aithne agam mar ón tréifte sin. An sin nuair bhí buinte agam le túsa chuir le Bhéal Feirste, College Feirste mar tá sé anis. Agus ag an pointe sin mugmid isteach sa Culturlan, sin an tam nuair hosaí an Culturlan, mugmid isteach san tean Eglís Presbyteric, suasan sin ag bóthar lechan ag Broadway. Sin an éit sin a an scoil loníthe agus ag an am chéanna bhí lá an papar nuachtain a stíon sin cumáid. Cuidhór daoine tá seo bheith aithne acu ar garáid ribh bhfuil an struca an gaibhíle agus a sé agus rinshaidte na daoine seo chuir sé aithne ar ané bhfuil an struca an gaibhíle agus a sé. Má cibhní héin ribh gaibhíle a sé na grú garáid a gcónaí Reachtain áte an chun cruniú agrú nó go sís an tír le drama sí suas go máil agus pléin a réibhleide nóia. Agus in dhéon struc bhí síl suirt níos réchúsaí ige, bhí níos mó am ige le caithú a measc an chláán, agus bhí níos mó am ige chun soltahainte an ceoil, cé gur bhain sé an soltas an ceoil ribh an struc cumáid a cosí sé ag chur amach chlár Raidió ige beag go deo ahan ine ag tríochlog agus dóibh siúd nar thola é níor cheoil sé ach ó an Elvis. An nuair le go chasmis le Ghearóid, chum isteach sa Culturlan, chunig mé Ghearóid, go bhfuil nóna caint leis. Bhí mu le caint ar na seanamanta ar an toras Ceiliúradh sin go chuir na móna. Agus a rud éagsúla hála thar na blianta, as bhí sé thar bheith speisialta. Mar ní léon abras faoi ach nachmach an Ghaeilgead, mar atá sé Bhéal Feirste gan an cheanróidíocht. Ag tá mé thar bheith sásta go mé pector chó, de chur a gcuimhne go chlún óg. Go rá daoine an a chur an síl, as go leor daoine baint teirbhe as an isis. Agus le cúna dé lena sé a fás agus a fás. Tá seanna ar bhór aige agus
Ceiliúradh an war nuair Jimmy sé, but tá kidhfuil rudí faca in inné, so tá gilig in má Feirste agus ar fud na tíre a bhhaid ní saibhre in is margheallar éis na bhíonn seo. Tá sé dilís bhuiilíar aon rud a Harlann sa chathair seo maidir leis an Gaeilge nach rú buint de chóirt igen ag Ghearóid Cairdeán leis, agus sílan gur sílan teannach ar dag sé, agus an rud faoi na habar é deanna is tá rí na mána bagus an mána seo agil an ciile dúirte is chulí féire, sílan gur sin cilí na táhaach, chulí sé féire a chócan nuirí a bhfuil sé amachchan sa deirí, sílan gur sin teannachar ítach táhaach agus teannachar olmhóra de mar sé ar Phobail Gaeilge le cathrach agus ar Bhéal Feirste an Lomlan. Dúsa is Ceiliúradh an Oireachtas a bhéin seo ar gachrod do bhfuil deanta agus tá an iritin lecra agin in níothar Bhéal Feirste. An iritin agus dearm sin a gcónaí is leislum a bheith ag deanna Oireachta lecra a bhain agin mar thugalum ainmnatha lua fiche ceann acu ach bhí garid orthú agus tá sé cineal a rannog do chuid héan mar shrial sé na rudaí dó dheanta ar bhealach na nearna ar bí. Ní amhain gur shrial sé nuachtain Gaeilge bhna shrial sé nuachtain léithúil Gaeilge bhna rud nach nearna riú. Ní amhain gur lorg sé chlárthaí Gaeilge bhna sé staisiún Raidió Gaeilge a bhí míid rathach an ba cuma leis agus de réir. An obair atá deanta ag na glúnta a tháinig roin, muintir bhthir seoil an glúin a tháinig rih Ghearóid agus bhí dlú cardis agus cardis dúnaige le muintir Reachtain agus bhí sémas ar nó ionach páirteach an bunú na Cultarlainne agus bunú Bhéal Feirste siar an seoladh agus ar bhealach jumpar Ghearóid uallach sig a hen do glún sig a hen agus a chuid comrádaithe agus churann an gríonrá seo gibhna dú hen go bhfuil píosa le deanú ag aithin glún a hagan NRJ. Thug sé faoin na rudaí dó dheanta agus leathnaí sé ar an úlmhíon agus ar an ís atá agin agus tíimiid an éis in sa glún seo go bhfuil an ís sin go níos fuide amach na mar fiú a tharlaíonn duine a Ghearóidsaí dúin agus is Ceiliúradh an Oireachtas ar sin agus ar a bhéid atá deanta agin. Na Bhéal Feirste dhéanú ina phríomhchathair ar abhiochan na Gaeilge. Cefnúimid ar hí gach ar a arcimid suas ar na réaltaí sa spéir. Am an míp imithe? So tá muid an seo Aonach le scialtaí cadalta a dhéanú le Ceoil a Lorlan na bháil an seo. So tá muid an seo just le an Oireachtas cumáil le specialta dhéanú tá fáilte rih na páisteags na Ceoil tachtaí na éirí ihe agus cineal just amseolaí le coppla scialtaí a dhéanú. Oh, wow! Aber mórlaí anna ag Sarah Aonach do mhil? Hui mé héin le físin Phobail costeúrthas a gin ar Taispeáint ag an bhatan fog. Bhfuil muid an mhaithe coppla rang na tistí, hí am Scéalaíochta Teaghlaigh, hí sig socu agus hí coppla rudaí go réach an rud mór se samachta an am Scéalaíocht a bhí sé le deanú sa Lorlan Phobail. So hí sé a le éascaithe sa bhratanéis ach bhí fáilte rih gachtainne teacht agus bhí scáfte ó Lorán. So haitin sin go mórlam, so dearach nar hanig madrash, it was like, right, Sean Cairod, Sean Timigiri Golstachs the Lorlan Phobail, so glach sin get the bug tamil, like Cainil and Caidrif sin togol, agus like Golamak a Curcher na Lorlania, and ish Sean Wade Kermit to the Shen Blano hin, Lorlan Caragabanya, Gach Cockish, Majin Inya, August Gary into Milesh, Nur Hasimage, Vimishefi, in Snowlaner, show Kaimage by Kuhn. Agus nuair hasimid sa Lorlan na Caragabanya fin am ra no sin sean no sníanimid sin sa Lorlan níos mó táid an seo le get a crack agin buin soltas sa Lorlan seospás Phobail so fi sin inta mai so is bralam to go ma job to get a crack a bheith agin cumai. Bhí trí algaháin áige an ar amháin Saracha, Padar agus Dóna. Bhí cónaí orthu a bol a bhí a crán. Iad hían agus mami algaháin.
eisiau togyn na just spas a mis o phobl gyfal at spas togyn yn y chacla Ceoil gan nara hygs na sosialta. Le Gaelig y play y deni a ta agtogol o coachling le Gaelig agus Beidir le Caidrif le Taispeáint agus Pháiste a hogol agus just really Taispeáint gohfuil ar teanga agus bra sa cantar agus gohfuil imeachtaí ar fáil am bhain sin fiú máidín tróna ihe Jerry seachtainna tá rudí ar fáil dóibh. Brogad yn sig ysgei anna gach cogis agus Scéalaíochta gach cogis yn eistedd mynd i anna gach seachtain so da ga imeachtaí ag tarlú in Bhéal Feirste seo gach seachtain sin just an obair tá monogam níl sin fiú an obair mór ag Gaelchúrsaí in Aonach ag an Cultarland fi tas agam go kosher allwarach in sin jadoni fi come galantar sin agus fiú everthe in Aonach an anadé héin na liste fehuvatán so tá sé ansoliar fecail go bhfuil mó mór daoine ag géirí go an trá seo an Gaeilge Fóram a chluine a tógáil le Gaeilge agus rééis eile tá sé dá creidir le fecail agus luach mór dúine de agrithirí ag chur na imeachtaí seo ar fáil de na Ceoil ar fad agus a rééis eile like ramrad céanna buin me ansoltas agus just is brala Tá an seo nniu le session bugí anna a Caifé Ceoil. Caifé is fearr sa chathair. Bí muid an seo gach bliain ar scoil Saoireach smiling just a bheith an seo fásta le couple sin a bheith agin ar in na bliana agus just ag buin soltas an atmosphere agus an bí a jazz agus an codigta agus ar eile agus ar nóid tan ar Oireachtas ar siúil fásta so a lá daoine hart sa chathair. So is brelam an Caifé seo ag Caifé Ceoil marall gohfuil an atmosphere just galanta. Tagan duiste agus tinta daoine a aithnig go láthaú agus lorintú nGaeilge lá just go nádartha agus an sin bím san seo harfa ar Wednesday bhí genú Ceoil. Tá seach de Ceoil chlár a síl na nGael. So seo spás jazz de settings a go raon tamar fad daoine a heag abal de cléisiil sean nós nó Ceoil to daisn den ook Ghearóid amar bit ag bíon settings on gach seachtain an amna bíon daoine just a bulas jack a gola den órain nó Ghearóid. Is cócara mé bhí mé a gobar mar séf trocha blian sin bhí déad seogam just teagan seo Gaeilge úsís comáile sin get the bug cócraach dhéanú chur fear bí hon cin a han eile fantíún seo dhéanam héana tá sé deanta sa teach seo sin ó anlan a fuairtú leis an tóstaí nó go dtíon ar an chrúthnaíochta nó na rudaí de bunaigí boga Ghearóid tá sé deanta an seo so tá fear bí an seo tá na fear Gael an seo agus Ceoil an sky. Couple han bhí ceist Ceoil agus álan sin imeacht a dearan stílo gus there nar dearan se ceanmh chuig cursa fa haine na daoine a taimiste so bíonn se clás. Agus just bíon a méid sin geganna agus imeachtaí ar siúil agus fásta bíonn siad ag takeú le áitiúla áitiúla. Cos le mé híon nar in mé mar cheoladh don EP so tá siúras just daoine áitiúla ag gael ar an ardán thu stair tá bhain ar dói acu bar a tí táimtear. Tá pobl leidir agus a géirí níos leidir lá nGael an seo. Tá rangna go réad áras for crack gach eile lá so bíon na daoine atá Fóram bulas deach an seo daltaí atá ag Oireachtas Feirste a tá bíon ait bríomhar a gcónaí just lán le nGael, cultar na nGael, Ceoil na nGael, just ait ar oscailt daoine amla de grá dhéanú leis a teanga ar túisceart Bhéal Feirste. Tá glúin nua cinse teart níos má Feirste bhain an Oireachtas bhí mu se go hartar a scáiltatha a déanú get Ceoil agus aithnead bhí just teagas le na háirdan dhífa. Beidir go coppla daine a gáilbúid an na comórtas ach nar bhí me istí thur na pleistí sa ran ceisiarm ó an déagnain éisiart le an dúlaman atá ar Spotify le Reachtain agus aithnead mar sin agus bhí sin ag Ceoil an Ceoil legan tradiisianta agus an legan
a bhí me sé tuisfran stífa fásta. Tá sé just really mai a méid sin daoine a Gaelchúrsaí agus na daoine óige hiomogéine amach le ag séanim leis na clamraí agus bhí ag mar seoladh ag deanú fáinne galan le an ó an sin just ag ar na thuirlaí agus hiomid amach agus bhí scafte mór an de daoine óige agus thosaí siad ag canú just canú agus mu daine ag séanim, so just moment special the bhí an agus ní hélim go way tú sin le atar Bhéal. Tá na Oireachtas an seo in Bhéal Feirste agus buin an tanmhas, bhí an crack go hínta tá scafte mó an ceoltarí, scéal agus an rud is far dása ceol gachrad. So tá sim agam páise go ghlacú an commótas ach nimid páise go ghlacú an blain seo, beidir an blain seo thagaí. Tá an pobl Gaeltacht, an pobl sa Gaeilge, fad na damhanda, fad na tíre, an seo in Bhéal Feirste tá me broideal las. Ach tá teanga beo, tá teanga agus cautartha tabhailteach. Tá fanníomh mai Bhéal Feirste teachtain se margheall ar an Oireachtas. Bhí me se san Oireachtas nar bhí se leis ceann duine me agus hí sa Ceiliúradh coppla agus bhí me bailí clia a tá sé jazz an seo tá fanníomh bhínta jazz Arthur Cahar. Tá sé dá creide, ag fi muidir cantar ar an Tom Jarnach nar a bhí an Oireachtas Bhéal Feirste ní déag nach sa seach sílam. Rud bug sílam a gár siar ach an néis tá Gaeilge ahanalaid a téim búlam na daoine le Gaeilge. Ach le stís a ceannach éirí sa teapa nó corní nó go bé rud daoine a gcónaí sa teach le Gaeilge agus tá siad sásta agus brádal le Gaeilge a úsís leat a gcónaí. Rud specialta go bhfuil an chlár imeachtaí le tarlú le na gachra a fásta go ruí tarlú chus an seo sa tuisceart le Reachtain agus hall san éair sa Cultúrland, so tá aithnar cinneal scapa amach ar dóid mai go bhfuil daoine abalt an cahar eicil mar sceart. So Thompson Shaw ag Aonach an Oireachtais, agus Thompson Shaw Gerach ag an tabla, le builú go ális mar an obair tar bonogin. So it's onad pobl Ceoil nGael muid in an ríomhaach, tá muid sitse Gerach ag lár na ceathrainn Gaeltachtain sin an aga leis an Cultúrland. A chur Virginia service nGael chum lánaí ar fáil, do fáistí ó 6 bhí ríis, Gerach suas go dtí go téan siad thomna níoscoile, agus cumáile sin de chlár cultúr agus teanga in an Yanamwich rang in a Gaelic do Guinea Feirste, Togamus Takiak Ceoil, do Guinea Feirste de Geri, Gaelic Olum, no Gaelic Cohouse Walla, then a Paisi, Tag Old Freach, the chorus the Gael Scoliacta. So to learn more, Tomjik Frostel or Bugnack Cookhead Ceoilach, either Paisi, Augustini Feirste, August Shantish Murray Feirste, so to learn more Itarly, and an Onivahak, August Kenyal Sample and the Itarly, Charles and the Carhack Feirste. So tá daltaí Gaelchúrsaí agus grúgarachtaí an seo aniu am service a chur fáil sé an aisce do go bhéh daine ó páistí go daoine ní sinne so mus mé leat rubig smidú chutha ort, mus mé le PNCA don na páistí nó beidir de grúig, Curlsáil an sa grúig nó go bhéh rud. Is cinneal de College de Bresta, de sé as College de Trína le é. Hannig sé as an gafaí le garamór de College de Feirste, de daltaí a bhí chat amach ag éis sé déag, hu an Scoilthaigh Fóram Feirste siar na bliantí fadó hena rá. Look, go dé heag deanú donna daltaí seo ag éir sé déag, níor while of ard level, rinch ard level a dheanú, an bhfuil ábhar a bhéala jogalá tuairt faoi. Agus is sinna hannig an ceann cap
agus ó hen dá sé agus déna gabhíle sa héad déag bhain muid cólacht ar leit ar bhainm Gaelchúrsaí le riar chus fan tam sin fa gabhíle sa héad déag bés so gin go ró rud féar an seo go ró rackartear agus go fása go le bhéir nó bheith an pointe sin bhí an airna le fás go mór sin gur ceannaí muid go cólacht ar leithtaí a dhéich le tuairt sin agus bhain muid Gaelchúrsaí gabhíle sa héad déag agus ó hen tá sé dócréit an fása tá é teachtar Janan muid níos mó idir cearcéad chuig daoine rion eile an bléon hartar as is an tuisceart le an príomh chuid a daltaí so gin go háir na daltaí Oireachtas grúga seo tá siad ó Bhéal Feirste. Seo an cinenne le imeachtaí Gaeilge a beidir nach fráslíonn siad so ní bheadh siad héas a chlár ní bheadh siad an bhaile léon ó go béhráil so siad an bhfuil siad tá a digann siad go bhfuil pobl lámhór idir náisianta Gaeilge an bhaon sin agus ag teacht ag Suíomh mar seo agus bheith páirteach a rud mar seo gur chuidú é de Fórbairt sacu agus teiscin sacu ar ról sacu siad san airna. Tá muid an seo cinlín le fógrú a méid tar fáil in ollscoil na Banrína. I mi man fór sé be coppla cuasa uair ar fáil an Gaelga agus ábhar éagsúla ar nó an Gaelga agus an dlí agus an Gaelga agus cuasa leis na meán hóisialta chomhaid. So tá muid an seo cinlín leis na cuasaí sin a léirú agus a haispáint do gcuoine céir de tar fáil trí bhean na Gaelga an seo san ollscoil. Tá mé an seo in Bhéal Feirste le 6 bliana nús nó mar sin agus rinn mé buncéim sagam an seo agus rinn mé maisteach sagam an seo agus rinn mé well tá mé imón an PhD faoi láthair an seo in Bhéal Feirste chomhaid agus caithfidh mé rá ghfuil pobl na Gaelga ionach ar fáil san ollscoil agus an sin sa chathair níos leithne chomhaid agus is bralam a bheith cinlín mar chuid don phobal sin. Tá cultúr speisialta a gine agus tá neartdaoine ag éirí a lábha chur ar córan sam bhgéir. So tá muid ag buinál soltas an lá, tá sé iontach Oireachtas na Gaeilge Ceoil seo Bhéal Feirste agus tá ansprí agus scléapón gan Áras. Tá scéim idir Cumúnú Trá scéal agus glór na néal darbhainneam fundraach ceos a bheith donatha. Agus is scéim gur féidir le clubanna an teanga a chur chun cin in sna páristí agus in sna clubanna fudfad na tíre. Tá rath nach bog ar an scéim sin, so is rud iontach do Cumúnú Trá scéal go bhfuil a lehéad John mar tá an teanga tábhachtach dúine agus go háirithe an seo ag go olú deanamid ar cheach níhil an teanga a chur i mar réima. Mar deanan Cumúnú Trá scéal an cid obair fudfaden cuaige tá na hebrithe Jonatha fudfaden cuaige a deanú an Oireacht an teanga a chur chun cin, so tá sé deascail muid an seo ag félan na néal mar chéad den éile. It's imeachtaí cosla seo am a codín go mór, hána bhain just le aim an onaide chur amach sin, ach le cinneal an takeíocht a chuirmuid a fáil don Phobail go háirithe daoine fása de géirí Gaeilge ólam, go bhfuil achmhaí a muon sin agus go déaglann beidir codú le daoine eile a géirí lehéidí na rangana agus na takeíochtaí agus achmhaí a chuirmuid inniar fáil le géirí fásta, go déag lá lehéidí anú in agriachtaí sachaí fásta, so tá siad a cágach cinneal an teol sin a rid. Agus an rud atá clenam go minic daoine rá ní rás an gro le héad John mar an Ellen Atterbay agus le blian ar gá blian an nuas tá muid amachtal sin níos mó smógóil an bachal an muon sin ghil níos mó daoine agus tána himimeachtaí seo lárnachta sin agus is rud é beidir bhí muid ar bóthar na bháil, bhí muid an efig beag ag an tús le agrachtaí eile agus ní bhfuil spás ógéin agus ní bhfuil na haisina ógéin agus ní bhfuil muid a freastal ar na rudaí seo agus an is tá sé le rins blianta anuas tá muid a taiteag na rudaí seo tá sinna teanú defar mór len scéala amach an sin. Nuas rudar leithe ní hálaíonn sé seo Atterbay ar an Ellen seo ar an gáid seo an cinneal College de Bréiste de trí bhean na Gaeilge agus an céad céim eile nádartha tá agus tá sin deas nó ahan rud a hálaí Bhéal Feirste ó híomh Gaeilge de hálaí sé agus lig siad dá Slóinú isteachchan sa cabbé spás agus a nehaidh sé agus tá sin deas gur lán seo an cinneal struchtúr sin fásta. Bhíonn sé inta a gcónaí a bheith an Oireachtas, tá sé inta ar fad a bheith an Oireachtas an Bhéal Feirste, agus sé inta ar fad Suíomh fís an Phobail a cheoladh.
Is tionscail planala teanga físin Phobail atá lonnaithe ar Bhéal Feirste. Tegan an síl war go bhfuil bunagar, Harvey éagsúil, sláintiúil agan ar Bhéal Feirste, de Hunscrail, de grúpi, de tógraí éagsúil teanga. Agus wahí Virginia dí cruisí planala teanga de gur méthe dúin sinna le go háin, ólas fí sinna le go háin isteach. Mol lárnach digitach a cruthú ana mé ó teacht ag daoine ar gach ólas maidir le n-imeachtaí, nuacht, serviceí trí bhan na Gaeilge a níon áit amháin. Tá má dearda le cumáid a chéireann go bhfuil rins tionscail agus tógraí teanga sa ceantar nach bhfuil sé de acuí acu spás a cruthú ar lína, so de duine géirí sinna le go ástáil a níon áit amháin, agus an míltí daoine fásta teag frás a rang na Gaeilge, tá na míltí páiste chul Gaelscoilna agus níos mó amachtaí muide sin, agus tá géirí just deanú cinnte de go bhfuil an oiread Reachtain acu ar an na serviceí agus na n-imeachtaí aontaithe tá tholar an Phobail. Agus námaní bhíon daoine an nó agriochtaí an nó Phobail an agus tá fís acu ach ní bhíon fis acu. An námaní eile bíon an bailach eile hartfíor, bíon fis ag daoine bíon cinneal ólas acu agus beidir chur hiige ach beidir nach bhfuil an dhíos acu, beidir nach bhfuil aislín acu. Ach sa cá seo le Phobail Gaeilge bhfuil Feirste trí chéile ach go háirithe Phobail Gaeilge ihir na ceathraach tá fís agus fis an. Agus dar náid sinna gáil siar le bliantí fada go dtí 2.5 fiochan is dótha sa cethir seo ach go háirithe ó na 60 na 70 ar é. Seaam híon aniu an seo os bhar ggóir mar Caithfearlach ar críomhí thuama, grúpa ar a bhainmuid Máile Anderson, Hart Timple gabh léon ó hin, tíbas tíad a gabh léon, hanig sílam gaci duine fríd dorsos a gine, so ní bhhain ggóid a géirí deis na Fóram a thuirte gine ach bhhail an Phobail a cruthú bhhail an infrastructure mai a thógal agus gan an takeíach leananach atá ar fáil agus a bhíon ar fáil agus a bhí ar fáil ó fear an físin Phobail is cinse nach méilmuid in san áit ina bhfuilmuid, so gur míle mai agah de ar an físin Phobail ar bhain páirsanta. Bhhailinn ar dúspáir go mé ólas an faoin rud, chur me céastar mo chuoine gcónaí, cibhéad den na teismóirí úna páisí sin, cibhéad den na Ceoil na mamú na tádó atá ar an eolas faoi an acacóra sláintiúil at Hart Timple na páisí sin, maidir le grúpi Phobail, maidir le tionscail, tógraí éagsúla, a tá an le freastal ar go príomha. Tegan mid go bhfuil mas mai le constaí is cuair sin, so bhhailinn na constaí sin a bhaint, bhhailinn go mé ait lárnach, ma tá daine sin atá rá tá simig man ní na cuairtí dramaíachta mar hampla, go mé siabal a gáisteach agus sin na chuirdaach ar an sí agus troúid siad iad ag an áit ceart. Fásta codúí sé linne, be me dabal ar na trochtaí, go déanana rudí bhil daine ag cuirdaach, agus man bhfuil na serviceí sin an, mar thunscail planala teanga sin dearach an tólas túing, bhhailinn facail. Okay, well, tá daine eán daine atá ag sim, a bhfuil simach a cuairtí snáha trí Gaeilge, nílíon rang snáha, thugailinn arc ar sin a tholathair agus eile. So sin agus is rud orgánach so bé ag fáis agus ag forbairt ar céil agus bé tuiscint soganne ar an fhrúsés ag méadú do mar a chur déach réach cumáin. Seo an Airspalan déan cultúr olaibh Cúl Trá a hala an Feirste agus táimeann seo ar ócáid céileartha na féile saoin. In san Airspalan déan cultúr bhí agus tá saoin mar éile táach mar éile arsa cealtach agus deanamid céileatha ar leitheanta mar sin a rith na bliana, Baltaine agus Luna agus Nollaig agus lár an teirí. Saoin go háirithe bíon a lán cuairteoirí an ó bhbliain go bliain. Agus más na rudaí éagsúla dhéanamid de bhreis ar an Gaelchúrsaí seo bíon mar hampla cultatha speisialta ag Chlamarí ardmhatha ag deanú an act speisialta héan. Bhí Chlamarí in an Pairiste sa tíre pointse aigen agus get the crack a bhí an níos mó na rud a bhí eile ag tásom go mbeile daoine mistear a chuirtíh hir don rud agus is dóithe go jocolata mistear a ceangal leis, but heaglaat a bí rud a bóil at íonu. But nuair a lorm sa fa gehrú agus gehrú an seo an dhéan bíon sé ionta dáirithe agus
bíon cuma go maran sé le séhí nó rud éigen mar sin is sean tradition cuairdaíochtaí agus thuain na clamraí thart ó thach go te agus bheith drámaí baga agus scéaltaí baga dosaí ceoil sa leid gach gréad an cultúr céalaí agus rahamid thart just a tuairt get the spréad a ghaoine sna míana dáirithe is dóithe agus sin an rud táid géiríanú cé ná teaglann gol ó thach go te na léthe seo bí ma déine an éis an mar sin, but in rud céine táid géirí spréadhairt a chéine. Tá lán scéalaíocht agus seanchas ar go raibh, tá lán scéaltaí faoi taobhsí agus spirid mar sin le clinsin timpeall na hirsmalana tíobh muí agus tá bia speisialta, bia tradiisiúnta a dheanú is na títhe éagsúla an seo. So tá blas lehan den saoil mar a bhí ag am seo na bliana na tradiisiún sin, tá tradiisiún agus custom lárnach in ahan rud a dheanamid in sin éirsmalana an seo. Tá sé sin ein daonnta táhata rudaí mar sin choneal beag sa chéimhniú mar bhí sem mar rud crí lárnach déalar na nGael thar na blianta sa gotíad stopú mu sin is. Go héirithe agus an ború fan Gaelig agus fan cultúr na leithe seo gotíad stopú níos mó sin an rud a taí dhéine. Thug olbhain don éile Oireachtas na saona agus Bhéal Feirste, deis dúin achmachnú a dheanú ar an méid Gaeilge atá in san Eisperas éirsmalana an seo, tá iireach deanta ardú nó méadú a dheanú in san méid Gaeilge atá a úsáid ag buil den ar ibre agus character timpeall an seo. Tá is ag cudhór daoine a gur gola nó taobh seo an cuaige go mbíonn Eisperas speisialta ón do chláine de fáistí go háirithe nuair a bhíonn siad ar lás íor. Ach tá cudhór daoine an dhearan nach bhfuil ólas acu faoin éirsmalana an seo agus na seán arneamh agus na tradiisiún a dheanamid céilear áthú. Ach Oireachtas na saona agus an méid sin cuairteoirí ag teacht ó ahan le cuaige agus beidir níos fuide, tá deis acu teacht an seo chu Cúl Trá mar chláán agus bíon lán chlána ón ag Oireachtas na saona. Áit ar leithí seo agus bíon deis ag daoine Eisperas ar leith a bheith acu an seo. So cinse bhilhinn de gine bí teacht ar cuairt agus sinna bláisiú. Seoladh mar chud de bhéal scannáíochta Bhéal Feirste go maiile sin Oireachtas, tá Virginia ag Taispeáint scannáin ar bhainneamh Aontas. Just clé leis an phlean. Dúm go tíú mo chaimán. Ach a béh ar do hísa. Ma higann tú leatma. Tosnaíonn an scannáin I cór creidfasa agus trúrbán a déanamh heist ar an gcór creidfasa. Agus mu gléasa tá goma am agus tá balaclavas ar an trúr. Agus an sin tosnaíonn gachrod ag dul in rochaí agus tá tóna titim as an heist. Ní sé ddíirithe ar cén chuí go ndéanann siad an robáil ach tá sé ddíirithe ar cén fá go ndéanann siad an robáil. So trúr bhán atá dhéanana, sé sin na characterí atá Carrie Crowley, Bríd Brennan agus Eva Jane Gaffney. Agus tosnaíonn scannáin ag an deire agus tosíonn sé ag ggóil siar agus siar agus siar agus a tuairt níos mó don lofeachna ó híomh an cruúra atá sa scéal agus céirta tá tharlaithe don na characterí seo go gapan siad gur béh seo an rud is fearr go bhéadach siad a dhéanana. Well, is agad tá sé go hénta, tá nervise ach tá tóca a bheith Bhéal Feirste an cinneal
home screening mar a deartha de Aontas bhí muid timpeall an dóin ag go foiinte seo ach seo an chéad uair don Phobail a bheith an teacht le Aontas Echail. So tá sé go hinnta tá nervise a tá sulag go daithniúir se le daoine. Is fearnaíonnta agus go héir ar na scannáin seo a dhéanaan puc ó ran si duine ribh seo bhí aimimínta ag an fearn, tá si anna cardseil, tá si anna é scóbar le scannan don scochaí fearn don scochaí. Bhí drochaim se rang sa bhí sé corbáistí an tam fad ach bhí an cracking ó dhéanana. Gúir mór an trúr an trúr bam a bhí ann lena na balaclavas. Nach caithé mé amachchan seo a riamh bhí siad úfásach mí compordach agus a go isteach de húil an tam fad so níor haithan sin le bot bhí cracking. Tá rud ag an pléisiirthe le bheith deanú scannáin n-Gaeilg, is airneall measar óg í go puinte, nuair a bhí duine deantach am is cihann lom nuair bhí me cricnithe gur waithí me, seansa an puinte sin nach méach aber 8 scannáin Gaeilge eile a riú ribh fu me glór pléisiir a sin agus le bheith cur leis an córa sin, le bheith deanú genre difriúil, rís nuair bhí de tuairt bhí sin is sort de heist movie atá gceist, níor sé sin deanta riú n-Gaeilg. So tá rud ag an specialta fa sin go bhfuil muid cur cinneal blueprint síos agus ach go háirithe le maithíonn tú le cruúin agus de cléir marálar an cailín cuain, kneecap, tá sé sin ar fád ag bailú nuirt agus just tá mis sé sásta le bheith mar cud measar a bagta sin. Sílam go bhfuil níos mó fáilte ag scannáin n-Gaeilge inis nó mar a bhí agus fiú agus tá go leis roinnt bliana inis, bud leis an galín ciún bhí daine rá. Wow, hiig mé gach fud a bhí rá agaí. Bhí na fód tidal ann ach bhí daine ann an Gaeilge hiiscins. Tá sé go hinnta nó bíam sa deanú chud mhór áhar faisneise agus is bralam drama nó tugann se rud difriúil bralam scéalaíochta Ceoil beo se fíor nó beo se chumtha ach go héirithe don Ghearóid an Gaeilg. Tá sé inta táhachtta go bhfuil muid a gin sin scéalta in Gaeilg agus ag tarings an Phobail ar fád ní bhhain Phobail na Gaeilge. Heig an Feictearlan le scannáin Echail an Gaeilg díire ar waithe le scéalaíocht waith is cuma céacu teanga na bhfuil si. Beidir nuair a thosa tíide cethir a gur ceaptaoine gur béon mud a bheitán ná stuff faoinhilge agus stuff beidir chun sean náisiúnta agus is brandú siar ach tá an rud a bhí de ggéir dhéanana ón céad lá ná an súil eile seo bhaint amach agus é aimimsú agus é chuir an Scáileáin agus tá réimse lehan de chláiricha agus scannáin déanta acu gnáam seo mar luú tú scéin séir scannáin uafáis fréomhacha bhí an seo sa bhéile seo an bhíon se caite scannáin grin tá bí daine caiint faoi an sreacrin siú burn a rinne tíide cethir ríomhá blion hin atá Tharbheith dána ach atá granmhar agus a bhí chóhíntaach a eáil ar an telefísin gnáama agus a bhil loch fechanaisteach nach ra n-Gaeilge acu. Nuair tá mis ag síos le bheith arcar scannáin, is mailam scannáin scinseir, is mailam téimí dóirithe. I suppose an rud atá difriúil in éirí seo na tá ag scríal a bhean céile ar a Gordon, agus is bra lehí scannáin granmhara, agus ag an tús bhí sé sin sort aisteach go rúmuid ag teachtó átéint de difriúil, but I think go déan sé sin le céile go measar amach rudí dóirithe agus gran, mar sin an sort daoine atá muid in dhearan ar bhealach, I think just do rud ag an fan dá genre sin an téan go maiile céile. In our réir is socha go sketch mini orm a bheith mar aistóir san airnamh faoi láthair mar go bhfuil an méid sin tógraí simúla á dhéanana agus chumáile sin tá na daine atá á dhéanana ar chaidán fearáir tréáilte go má tá si tá taithí acu agus tá si de teachtaige le fuinneamh agus a ggéire scéalta simúla inseacht trí Gaeilge. Mar cud den ócaid seo nach ba Virginia Ceiliúradh fiche bliain den Ceiste Craoltóireachta Gaeilge. Agus bhí mis ar an dara cursa de sin 8 bliana déag hin nó 9 bliana déag hin, agus ag an puinte sin a hamháin beidir a lehéid de MVTV, Raidió Fáilte, an nuacht an lá, ní ro really airneall ag an puinte sin. So bhí an Ceiste Craoltóireachta ag tógáil an rud ó bon, so má dhéanann tú
comparaid idir méid a teidir lá aige leid den kitse Cúl inis agus fihe blian, tá sé go helas go homlan difriúil. Agus an rud a bhí Aontas simúil dúsa na aber an scannáin seo an léiríthóir a tu aber an scannáin, bhí hanig siise frídin scéim céarna na meise hasí siar an lá céarna, an agarthóir bhí siise ina ilaní de chuidin kitse Cúl Trá Gaeilge agus an set a híon ar Aontas ar set Aontas a híon, bhí seachtar a gin duna ilaníthe ura a bhí ag teach fríd am léana, agus just mochíonn tú go muid tógáil ar rud aigen, agus tá sé gcónaí smuoine ar an seachtar sin ag an deich blian a fihe blian go mé siad san ag beidir ag Johnny scannan, agus in is beidir goil siad ag gach arms ar abhil de jockey leis ní anú be Virginia mai go leir leis, so tá muid really ag tógáil neirt sílam. Suíomh first fi láthir se an intach fi láthir tá sé teach leis an fógra sin ghfuil commissioner n-imeachtaí Caifé, so an ábhartha ghfuil an Oireachtas Feirste, so yeah, gíntaach Gachas, ghfuil mé cléimte, but an óid tá Bhéal Feirste aitheanta mar cinan a cin Caithrí Gaeilge in sa tír, so go hálíonn ar fad an Ceiliúradh go mór le seo bheith an seo. The Cairlam nGael Aontas Jack agus Sean Ceoil dá bheith Rio an agal is an Oireachtas agus an Ceoil dúirt lom na tí tá buzz agus faoin nGael sanait na bhil agus tá sin special de le maithú tá Virginia iontab mórtasach faoin obair forbarthe teanga tá deantach sa ceantar seo le blianta fada anuas agus is our broads doing an éis go bhfuil nGael a le cruniú agus go bhhaigh siad chéan sin. Tá sé dó chréite bheith an Oireachtas an bhíon agus Bhéal Feirste. Tá gach duine anseo, gach duine an agraíocht, na fuilsíthirí ar fad, na hagraíocht, gach duine anseo. So tá an síl socialta mai, tá an síl ibre mai, tá mugalra na nGael a le anseo, tá sé go héita. Tá muid mar chuid tá bheithail ionta seo ag an Oireachtas tá sé go hénta. Tá stála gin seo mar agraíocht an tSnáthaid sa muid gold an obair go hénta. Tá muid dé leir ar nóia. Ní bhaineann sé bhain le sin, bhaineann sé le bheith mar chuid an Phobail an seo ag an Oireachtas agus tá muid ar béis faúide. Tá muid buí le cáirde nua agus an sin tá muid gáil siar nám le sean cáirde, bhahan cearn den siar agus chénta galanta a an canún si sin. Hart faúdúin an seo Bhéal Feirste. Is bralam de Commerdas, is bralam na Reachtain, is bralam ahanad, ag an is mór chuirn Glindar Macrína, the daoine airithe an ó cean na tíre nach bhacam ach ag an Oireachtas iad. Agus a luas a hiúlann tú isteach, I mean, ma tá tú gurí goilthe an lethras nó goilthe an bar de céad sláidir hiúil gagan té gar a cligart, mar tá tú ag stabú a caint le ach dar a daine, mar tá daoine nach bhacam tú an seo agus is maithe an ionach é dúin a lig a bheith mar chuid de Phobail, agus sin an rud is mó am a maithe an Phobail a an tú an Oireachtas. Is fáilteoirí leir Virginia go príomh fanne feistí óga. Teanna muid leirthaí eile go maiid agus smiling go mór picture leir anna, agus is Andrew Whitson, Mr. Ando, a bhíon a gáil den Waisiú agus den Jarú. Bhíon híana a gobar sa Cúl ar gáid, bhíon híana a gobar ar na Bhuinú agus fásta ar agathiúireacht. Agus bhíon an táid Tráighlainn bhíon muid a gobar le chuid mór scríbhneoirí iontaithe, mar tá, mar a zeb, Aine Glynn, tá muid leir anna lean titlaí rahhád, agus an táid Tráighlainn. Tá sé go hénta bheith an seo mar scríbhneoir, mar go bhfuil na hagraíochtaí na cólachtaí ar fad a gach duine seo tá seaachtain ag gach grúpa. Ach fasta tána páistí an seo bhí mé deanú amacht maidin na nniuon sin sa Seomar Teaghlaigh le Trishford Laureate na Nóg agus le Mr. Ando a an obairintach seo agus bhí anna Teaghlaigh Gaeilge bhí an sin ó fodfad na tíre bhí sé dóghreite galanta. Ach fásta tríd na cruníthe agus na panel de friúile tá seans a gin play a dhéanamh ar mórcheistan na tríachta, so bhí me sin sa Cultúrán, bhí meidir caiinspa na léithirí a bheits a glóir Gaeilge, an margu an stoithe an margaíocht
agus tíach déan dóid sin a daoine a bhú a dro na leor Gaeilge ach tá airad ar siúil. Tá sé go hénta a bheith buú duine le duine eile heile daoine, Harhin é tref si atágin an sin ar leháda hin, agus tá teáil go Lort le ar chuid customarí, Lort lá ag lá léilein na rudí is far lá fan ar gaid lór, agus tógann sin agus bragan sin muid, agus chuann sé gimniú doing básta go teigh bhfuil tú goldan obair. An obair thar a bheith táhata mar is service atá don ar chuid Phobail héan, agus hart fadú doing, is was géir an Gaeilge a chur cin, agus an leithreacht a chur cin, so is seas go páistí buga, an bug gine ag an seastan, páistí nua bretha, so náhfuil sé galanta go mbeadh siad san lein chur láir nano, cosúgad ar na Northaí is sfortnaí den na páistí zóige go dtí beidir Northaí Jimmy nuair a haig go bhhain le cíirí, so tá sé bhfuil lehan céine daine nach méanar dúin. Nuair is muine man sear an Oireachtas, ní bé me smaint si fásta gur féile alaí na tá gist, agus tá rud an ar leithhí sin mar go bhfuil mar dearm na daoine garmíil an sin ag taispeáint an obair atá siúil agus sin agus tá ardan acu, ach chum maiid agus ar go dhéonta fisiciúil tá ardan an seo donna daoine iad héan, an ceol atá sa Phobail, an dausa, an Scéalaíocht, agus antanga ar nói Cairealláin Ghearóid a Harlaíon ach tá sin speisialta go bhfuil an ceol idirlééis sin an idir na daoine atá saothú slí batha tríd alainn na Gaeilge agus an grá Phobail agus muide le a ceilearí chéile. Bhí seoladh leor gine sin agus leor dáthangach é seo an Gaeilge agus Bhéal Feirste, the Irish language and Central Belfast agus tá sé bunaithe ar ciúlóid róirithe athghain sin de éileann Phobail agus tá sé áit a lár na ceathra a déim hocu agus insian gach ceantar na háití sin is táthe gré éigean de stair na Gaeilge sa ceathra go tír go dtí na chéad luganne frísin bheaníis Frídin after his take in Latanion, agus cuimhneamh na Raidió Fáilte san inú hís is fihe ar náthe an forrig nú gáilteann sin ar bhain móthar na bháil. Ar náthe tá policy nua dá hangach ag cóirleann na ceathracht agus clinan tú daoine agus iad aineolach go maiid ar bhfuil go déan winsetá ag an Gaeilge leis an chathair seo. Tásúla an go freigra ag an tucha in Ceiliúradh seo agus sin an cospar a bhí leis a tiúlaid fása. Ní bháin leis na rudí seo Ceiliúradh agus leis a stair seo a Ceiliúradh a cumáile sin leis a foiinte sin i anú do riine atá aineolala agus a héileann nach muinean an Gaeilge leis a chathair seo go bhfuil brealarthú agus gur chódáibh de réire asúla a oscailt srudbeig. Bhain an Gaeilge go dlú leis a chathair seo a riomhanál ach gur sí ceilte. Curma leor an jogger, thar a fihe blianana leis Belfast na Irish language agus an fearú spéis agam is a scéil sin na daoine asú méid, is ceann gur mar teagas Gaeilge ag críú ní project a chunú na Gaeilge dúisgur go Feirste agus bhína sean líní seo gáilté ag dear na héas bhí siad a cantir Gaeltach a Bhéal Feirste agus thug me se clús de seo agus thuir sem a haid is seo agus thoisiime deanú beag teid a thar na blianta churma alt le chéile churma leor sin na chéile agus tá gobar a rudí ó hen. Chuirte ítas ó riine ach gur agarrácail a newsletter náteag tríhis a dá agus an duine scríomh an teagarthóir dúirte. Belfast rescued the Irish harp from oblivion, and to perfect its fame, a revival of the Irish language and literature is only wanted. Sin William James McKnight, Presbyteriach, agus mar a dúirte héan, many people will be surprised to hear that an old, agus seo chud fácail héan, an old black-mouthed Presbyterian like myself should have Irish. Ní héháin gur Gaeilge ige, bhí lábhscríbí ní Gaeilge ige, agus bhí filiad Gaeilge in sa newsletter, filiad nar fuilsiú áitribe, nar curú an neagar an áitribe a bhí a lábhscríbí ní. Tá siúlaid party don lámárach agus scáfte an aithneamh sa mar big pura go mé ar an megaphone an na rud aige nó tá den ir sin daoine ar aga mé sé don agus bhí muid le fihe daoine fóginn tú.
Castúhain an ócáid seo a thógáil ag an Oireachtas, marall híal agus híhir agus an tunchar a bhí ag páirgus nádaí an Gaelge, an litríocht, an bheachtasaíocht agus ar síl go generalta le feadh a híal. Is duine fíor speisialta a bhí an. Bhéal Feirste go gurach sibse fad Fáilte raibh ar níos speisialta Uachtarán Tofan na Héireann, Catherine Connolly agus fear céile Brian McElroy. Seo imeacht a bhí agan go speisialta le cuimhnú ag le amthóg galach ag an Oireachtas le cuimhnú ar Fergus nádaí agus a Oireacht. Dar nó is duine fíor speisialta bhí an, is canródaí bhí an, a réimsí éagsúla an Ceoil, ó híomh na Gaelgaide, ó híomh feachtasaíochtar san na Gaelgaide, agus alíontóir agus scríbhneoirí bhí an chomá. Agus dar nó sprág se na glúnta go scríbhneoirí Gaelge. Thug sé gríosa dómh, thug sé cuirla dómh, chuir sé brúarú, agus sprág sé a gcónaí le sihir nua a chruthú. Ní hol dit ní ha, ná beag mé dangála fádéibde, is fearr leat an módíireach le lag misneach na nothar, gam le scéal na núdar, a dhí sprága. Is bín bhríthir iad túrdam an fochan laur, agus cursa fos cúmé, dothar, gam le scéal dúdar, atá ar a déiderig ceall féilte hóra. Bhna sé coscéim, mar bhí sé pléile clón na teoranta ribhir sin fáilte chuna na Gaeilge, agus bhí sé gur nach mí sé de fáilteú in nóhain filíochta. Agus ben freagra bhí ar fáric ag páric ná, oké, tosa mi sé ag fáilteú filíocht. Thagach sé seo nuair nachrá sé ansábhailte bheith teachtain seo. Ag gagrú ócádaí ag tú cuireadh go ilí ag seoladh leabhar, ag bunú club leabhar, cinál bhí cinál leatrum stochaí dinta ar chúrsaí léitheoireachta, fáilteoireachta inseo, agus bhí stochaí páirce caithe go leor ama i Bhéal Feirste. Ní dheanna sé nabair seo a bhaile airigid, ní hinne an naimí bhí aige ach mar deisiad ar san na cúise. Agus na bhíh sé seoladh leabhar go minic ní bhí ché nóra deannach tríocail. Ceannaigí an leabhar. You know. Tá Oireacht do chréite fá cína dhí aige, ní a bhána hí ar hain, agus an méid na míad sa leabhar tá fáilte caiiscéim. Fáil leabhar nach meach an, murach murach an duine bháin sin a bheith ar an síl ag an am sin. Ceir is líoch an. Go hontail bí mu gúsáid an focail sa látaineh an go meafarach. Bí mu smuoine ar bhainbhrí an ocail mar ghascíoch troda. Ní meafarach ag gás fádraigh agus an stúir a chuir sé ar an bhilíocht. Mar tré hontasach go chuid na léachra fadó a gúnaí a bheith pátrúnacht na bhilí. Agus deirm se gur háir a sesin go mór fada chuid mhá go seantíirní na tíide seo riamh a chotha na fillí. Tá lémo mília a feimú fiilethar mar chartlaní, Gaelchúrsaí ábhar Oireachtais, Caifé Oireachtais, a Gaelchúrsaí 1897. Agus ceann go na seo do go dánig sé trasna tar gaiiritéis bhás fáraigh nádaí, ná litir a scríb páraigh, hiag caiste an Oireachtais. Bhí diarmad ó súlaháin in scríbneoir tar éis bhás. Bhí fatias nach bhaich sihir dhearmad í thuúlaháin a Aontas agus bhailte go caiste an Oireachtais go rundfaí gradam ar bhás dhearmad í thuúlaháin. Agus is sin an litir sin is sprág an gradam seo, an gradam ar bhás seo Fergus nádaí héin. Iirimenis leabhar Bhéal Feirste go raibh an Uachtarán Tafa, Catherine Connolly chun an gradam sin a bronna ar bhíosaí nádaí. Níl me go mór an rá ach má bhuichas a gháil le ar fad, má bhuichas gháil le na fillí na scríbhneoirí na húdar ar fad. Agus tá fáilteoirí seo go leanna siad agus go meach an cruachta có fáilteoireacht gan an mair lethas a chorástáibh mar a bhí le tamil le bhblianta anuas agus go meach an stáitní scuilte chun cuidú ling an litríocht sin atá uning ar fad a ailsiú. Bum bo, wo gan on me bo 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 bo, come on down the car. Go on bo bo bo, come on go go go, go on bo bo bo, come on.
a bra. Sin with a bra. Go to me the more good to show the way So támuid seo ag cultúr Mhic agus támuid ag calorie coscún, so seo calorie agus ócáid chun marcail a dhéanú ar bu agus calorie dhéanú ar ahan duine a bhain na chumartas ag Oireachtas na saona. Déirí go hinnta mhaith leis an Oireachtas agus níl bhain gur déirí go mhaith leis an Oireachtas mar eile ach mar Gheal agus mar Bhéal Feirste, déirí go hinnta mhailinn agus bhain mór daoine chumartaí ag seoladh difriúla. In archalú ar el gan cheo, lehar mian lat mahol sa bhe cúgurnaí lat siar sa ród. Tá mé sé béist tú héana agus táráise ach níos móna sin tá mé ar béist an chathair seo go bhfuil muid cineal ag fáileithinte sin is mar Gheal tá Bhéal Phobail Bhéal Feirste ionta leidir agus tá le bliantí fada ach ag Oireachtas na saona sin sort féal amhór na nGaeltachtaí mar sin de le bheith an agus bheith chuirtear na commartas agus an sin commartas a bhaint is son an sin agus sort aitheanta scómaidir cho level leis na nGaeltachtaí eile agus tá sin specialta. Ag Oireachtas níideag nóha seach Rhin chathair seo gan dói, nus tá bótax ag paramíle teach san samtax caite bhui. For an imeach ric sin tummytuck le pegging lecture nach bhfuil mór is extensions in is sig granhil níos tisin a níomh chin óir. Commartas na lubaní sin ceanna na mór commartas a bhíons ag an Oireachtas agus seirde a gceis leis na cineal óra na chumú a bharsaí fillite ach a tagrannar chumhaid friúd a tappa gigans roiníonn tú ábhar agus an sin scríbann tú an tóran idir beirt agus tá si bh freagart te chéile a bharsaí sort fillite. Bíon commartas scéir an bhil agad bíon daoine as ga cearn na chuirsteach air agus bíon ahan sort ábhar an na mbliana bhí daoine caintear ChatGPT, bhí si a caintear na furhaí agus an tóir dóiristeach, bhí Virginia caintear skinny jabs agus Botox, so mar tú is cineal rud co-aimseartha roiníonn tú rud cineal a bhfuil daibh daoine nó bhfuil teagháil daoine lá agus an sin an granhaint mahas. Seán, tartachtas is fearr go fáil a níl mango gaire ma é. Mar tá me lean go buir le hinstalta smachragan chantaí cruai. ICC ní an INEC Bhéal Feirste ní céirí. Skinny jabs is Botox on a jazz na Gaelchúrsaí. I gomach an air riú an áil bhí ar náid bhí an óiríocht a gcónaíon an óiríocht a gcónaíon agus an sin an scéalaíocht. Agus tátan se go mórlinn an scéalaíocht úsáid agus muidir teagas na Gaeilge do Rií Fáiste. Tá sé muú leis bhála gur leisin na capúil bhrethe seo. Bháin íana sé sin fasta. Rí cahal mór síos had le cahal begus thóg sé casar. Tá sé na tá milk na míasta deid. Mai mo chud capal is leom héin sé cindin na capúil seo. Agus go dé rinse, warí sé an dá capal a bhí ag cahal bag. Wallop, het an dá capal múil marú a talú. Ach le gola sehan sin bheith géisteach le daoine eile, bhí sin ina phléisiúir. Bhí tú géisteach le daoine a an chearan den tír. Agus ar náide nuair chuime hen suas ar an ardan, ní háirn me ach an méid a hanaic me a gomach an ard. Níor chuir me leis, níor bhain me dá, agus hetin sé go mórlam nuair a scartear amach. Menim, no, ní menim a hallam iseach cumach an ard. Agus pléisiúr bhíonn sin a bhí a bhain sin in inim an chumann. Agus an ómóstú na daoine chuí róin. Mí ó a gcónaí buinteach le churthan cin na Gaeilge, le teagas na Gaeilge, leis an áit samhail sé sin a chothút an Gaeilge ar a bhála seo. Na ní me sé chumann scéal sin. Sé an trúí nach mé a chum, nó bheith menim luite le scéal a tá fíorhaith a léirú dúin, nar cheartúin a bheith chuiriste ar na córsnaí, nó lás fuide an fillin fel ar an ngealúra. Gur maigah.
scannáin seo le trína Cairealláin agus is mór really an privilege doing agus is mór an honor doing clústa na n-imeachtaí atá a óstal ná reachtalte aganine a chur a bholaistíonn seo agus ar nóid tá mór chusna na n-imeachtaí lenaí lá bhile, but tá sínta táhacht dúine sa chultarán agus sían do Phobail na Gaeilge inar hena cathrach agus na chulna na eile an chathair go bhfuil imeachtaí ar tarlús na honid Gaeilge na hagraíochtaí sin a churann san Gaeilge chun ceann na bliana agus a bhéanann seo a gúil go dús, tá duine thar a bheith sásta. Deirtar faoin Oireachtas gur repeat offenders a bhínán. sé sin má hagann tú ag an Oireachtas bhuair amháin ní féidir leat gan teachta ríist. So tá súlainn goil an rud céanna fíor faoi Oireachtas na bliana seo. Aon duine a bhí an na mbliana go tucha siad ar ais an bliana seo hagann agus go leanna siad ar ai. Bhí sé dóchreidse an Oireachtas Bhéal Feirste in bliana. Bhí luthar armach waithí mé gur bhardí manama an don Chathairlaigh agus an rud a bhí muitir na Gaelteachta ar lomsa cum a cena sa Danach siad bhí siad le go gneathí an éile a bheimar an chathair agus gneathí an chathair a bheimar an éile agus grúan cineal cóhfarteach sin agus an tlúfarteach sin an agus bhí sin galanta agus an rud bahabhachtaí dúsa stoilm na go bhacha minín ghlac sé sepáirt ag amartas an mbliana ar anéocht faoi sé agus go bhacha an chiad glúan eile cineal Phobail na Gaeilge agus cécho táhachtach agus cécho brádail agus buchordaí na bheith mar Bhéal Feirste so eispres specialta bhí an dúsa mar bhaimí agus mar Gael.